Moikhan Kiphire te thaka manu khan eni lagise koile najani na thaka manu. Yate Sati la family members kiman jon ase, tai la side te paise koile, dam tu manu la dam nahoile moi alak extra discount la di dibo. Wah, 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 wah. So, hunise na family members? Moi la YouTube side pra aise koile tu, para tak tai discount kuri dibo koi ase de, chainsaw laga. Eni bi. Hello guys, welcome back to my another video. Aji tu moi ekta dukan explore kuri dibole ahi kena ase. Chainsaw la na, chainsaw aro parts khan ki ki sob pai. To apni khan morom pra skip na kuri na sai thakibi de, aro moi location tu moi dikhai dibo kote ase. Sai thakibi de. Hey guys, repairing bi ena banai de de. Jodi kunba la biya ase koile ani kena banai de de. Parts bi sob yate ki ki biya hoise koile bi hali de. Sati pra na. Sob paribo to na Sati hali bole. Two stroke, four stroke la ki ki la machine thakile bi sob pari jabo. Acha, acha, acha. Thik ase, thik ase. Sabi. Moi location bi dikhai dibo, chainsaw la na. Aro chainsaw ekla nahoi kena, sabi, etu khan bi pare power tiller khan na. Saman ki ki, jodi apni khan lote nai koile to, ahi kena order kuribo pare de. Sabi, etu ase. Aro comments kuribi, kunba lage koile tu na, notun bi pai jabo. Etu ase. Aro location tu etu ase de. Thik niche te guest house ase. Aro etu ase. Hello. Hey, hey. Location tu etu ase. Oh, thik ase. Sai sabi. Apni khan lage koile tu chainsaw bi notun pabo. Order hisab te ani de Sati pra tu. Aro chainsaw la parts tai laga blade pra loi kena sob pabo de yate. Sabi, mobil khan bi pai. Iman sosta sosta ase de. Kiphire te tu khali etu ase de. Chainsaw la dukan na. Chainsaw nahoi kena dusra ki ki bi pai de yate. Sob pabo. Sabi. Sati tu mechanic bi one ase tai. Sabi, chainsaw la parts etu ase. To guys, apni khan bi jodi lage koile tu ahi kena lobo pare de. Tai la etu khan bi pai. Etu chainsaw blade thar kura la na. Sabi, round blade etu khan tu dukan te pai napabo. Bole Sati la hat te aise koile tu etu sob pai jabo. Ena ase de. Aya, hoile bi discount hoile. Chalo guys, Sati pra bi, owner pra bi, apni khan lote ekta message pohonchai dibo koi ase. To tai pra ki kobole ase, ekbar bhal pra huni sabi. Chalo Sati, viewers lote ki koi dibo apni? Acha, moi kotha ekta kobole mon jai de. Yate tu Sati lo, tai la side te pra, tai la family members pra kiman jun bisari aise koile, ki ki la saman hoile, chain khan bi ase, plate khan bi ase, tubewell khan bi ase, aro India made la hoile steel la khan bi sob rakhi ase. To eni biya hoile bi moi eni sob banabole pare. Two stroke, four stroke ena thakishe koile ki ki la machine hoile ami pare ase. Eni banabole pare moi. Eni moi kuri de. Hoile bi moikhan Kiphire te thaka manu khan eni lagishe koile najani na thaka manu. Yate Sati la family members kiman jon ase, tai la side te paise koile, dam tu manu la dam nahoile moi alak extra discount la di dibo. Wah, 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 wah. So, hunise na family members? Moi la YouTube side pra aise koile tu, para tak tai discount kuri dibo koi ase de, chainsaw laga. Eni bi jani ase Sati tu. Tai kiman tak discount kuri dibo, apni khan bi ahi kena ekbar visit kuri sabi tai la dukan. Tai chainsaw la parts khan tu tai sob pari ase. Aro chainsaw nahoi kena tai dusra ki ki bi banai de. Randa khan nishina. Randa khan aro ki ki nishina, eni aro rod kata nishina, aro circular saw, etu khan nishina. Biya hoile bi moi eni ki biya ase sai na moi change kuri dim. Eni kuri di etu khan bi na. Khali chainsaw la nahoi, grass cutter hobi, power tiller hobi, chainsaw hoile bi ami eni etu khan sob pare ase. Ketia Sati la side sai, sai na Sati la side paise koile, koa nishina, kete koa nishina, olop discount kuri dibo. To apni khan sob manu kun kun sai ase, aina visit kuribi. Luile bi na luile bi, aina ekbar sai na jani lubi ti bhal na. Chalo, chalo, chalo. Thik ase, thik ase, Sati. Jo, ahi kena sabi de. Phat phat ahi kena. Thank you. Aji la vlog tu imani kuribo to. Next day bi moi etu nishina time time te ki ki la upload kuri thakibo. Etu pra sai na sai kena support kuribi de. Subscribe kuri na rakhibi. Jo.